Yog nej leej twg pom no ces pab muab share ncaj qha rau Maiv Txos na. Maiv Txos na, koj nyob koj tsis nyob qab zog koj los thab kuv, kuv twb tias kuv yuav tseg koj no tab sis koj tsis nyob qab zog koj yuav los thab kuv ces koj tsum na, koj tsis tsum ces kuv yuav muab koj tso ces koj tsis tau txiv yuav neeg ntiaj teb yuav pom koj tej duab liab qab os, thiab yuav pom neb tej txhua yam na. Yog neb tseg neb tsis tseg kuv tau txhua yam ces kuv muab koj tso. Nyob zoo, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na. Tam sim no ces kuv Tsheej Muas yuav mus ncig ntuj, lwj lwj lub siab, kho kho lub plawv tsis pom qab yuav mus twg. Xav hais tias mus tos poj niam los thaum mus txog nws yuav ib tug npua loj loj coj mus tua tos poj niam no thaum kawg pom tej duab poj niam nrog hluas nraug sib tsoob mus rau hauv tej tsev khaib xam no. Kuv tu lub siab kawg nkaus, kuv tsis tos poj niam los lawm. Hnub no kuv lwj siab, kuv ev nab kuv yuav mus, kuv tsis paub tias kuv yuav mus rau qhov twg, kuv tsis paub tias kuv yuav mus dab tsi. Lwj siab tshaj plaws tsoom phooj ywg. Yog leej twg lub neej leej twg thiaj paub xwb os. Nej pheej cem tias yog tim kuv. Hnub no ces nej paub qhov tseeb tsis yog tim kuv cov phooj ywg sawv daws. Txhua yam kuv ua no yog lub tsev no muaj swv muaj npog los ntawm kuv tus poj niam los thiaj muaj tej teeb meem zoo no. Nej ho sau kuv qab mus saib kuv yuav mus rau qhov twg nawb. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau sab tim tod no na yog zoo siab hnub no kuv rov qab los ntsib nej dua. Tau ntau ntau hnub thiab ntau ntau hli kawg nkaus li lawm kuv los nyob rau tom kuv cov dab laug thiab kuv cov neej tsa no ces kuv tsis muaj mam li ces kuv los saib tsis tau tiv tod li tab sis nyob rau nag hmo thiab los rau hnub hmo kuv tau pom kuv nrov nrov kawg nkaus thiab kuv tau tshwm ntau ntau kawg nkaus nyob rau saum tiv tod no thiab. Tsis hais yog kuv xwb, nyob rau kuv ntawm kuv tus txiv tsev thiab nrog rau ntawm kuv tus txiv tsev tus hluas nkauj no mas yom, nyob rau ntawm tus pog, kuv muab hu ncaj ncaj hais tias nyob rau ntawm tus pog niam ntiav no mas, ces kuv qhia rau nej hais tias nag hmo kuv tau pom tij laug Yeej Tsim tus tub muab nws cov duab coj los tso tso no ces yav tag los wb tau pab pab tij laug Yeej Tsim thiab wb kuj tau txhawb txhawb nqa nws ces nws kuj hlub hlub wb kawg nkaus nws thiaj tau muab cov duab coj los tso. Thiab nws thiaj li tau muab cov duab coj los hais hais no ces kuv pom muaj plaub tug nkaus na, kuv pom muaj plaub tug, kuv yuav tsis tuav npe tab sis muaj ib tug niam laus na yom, nws tau hais tias tej zaum kuv thov txim ua koj niam laus thiab, tej zaum koj tsis paub txog ces koj kuj hais tias koj pom tus tub no muab cov duab no txiav coj los tso li no thiab los coj los cem li no, nws tsis yog qhov zoo thiab lam tau lam ua xwb, tus ntxhais no tsis tau txhaum no. Yus qhia rau nej tias tos tij laug Yeej Tsim tus tub hais li ntawd los yeej yog lawm na. Tus neeg ntawm no kuv qhia ncaj ncaj rau nej hais tias nws yeej tsis yog neeg tiag. Peb ua niam tsev nyob tej zaum kuv xav hais tias nej leej twg coj tau zoo los tej zaum tsuas npaum li kuv, ho yog ib yam los yog nej coj tau zoo tshaj ces qhov no yog nej teeb meem. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias tus poj niam no tos tij laug Yeej Tsim tus tub nws tau hais li ntawd los tus poj niam no nws tsis yog neeg yug, nws yeej yog dev yug tiag. Kuv qhia rau nej hais tias thaum ob tug sib tham ne yom, thaum ob tug sib tham, kuv twb mus ntsib nws ncaj qha, kuv mus yuav tau ib pluag mov tau 700 rau nws noj na. Tau nws noj kuv mus hais nws ncaj ncaj nws tseem dag kuv xa nws mus ti nkaus pem nws lub tsev mus tag li yog 5 xuab moos na. Kuv mus thov nws, kuv mus hais rau nws hais tias nws tsis muaj me nyuam, kuv muaj plaub tug me nyuam, kuv thov nws tso kuv tus txiv tsev rau kuv. Nws yuav nyiaj li cas kuv mam li muab rau nws, kuv mus thov nws, kuv yuav zaub yuav mov rau nws noj tag. Kuv muab nws xa mus ti nkaus pem tsev, kuv rov qab los txog ntawm ib ntog kev xwb, nws twb hu xov tooj rau tij laug Tsheej Muas hais tias nws noj tshuaj nws yuav luag tuag lawm no ces nws tias yog tij laug Tsheej Muas tsis rov qab ces nws yuav tuag xwb no, tab sis kuv tsis pub kuv tus txiv tsev mus li. Kuv coj kuv tus txiv tsev rov qab los txog tsev ces nws ua zaj ua ntxeev ua na, tus poj niam no nyob rau kuv tsis txawj txiav duab tab sis qhia rau nej tias txhua txhua daim duab uas tij laug Yeej Tsim tus tub tau muab tso ntawd ces yeej tsis yog tus pog no thaij os, yeej yog kuv tus txiv tsev thaij rau ntag. Thov kom nej tsis txhob mus comment cem cem nws thiab. Yog hais tias tus txiv neej twg es tau tus poj niam no los ua poj niam ces kuv qhia rau nej hais tias tus poj niam no nws yog dev yug thiab nws tsis yog ib tug neeg zoo na. Nej cov tsis to taub nej xav paub no ces hu xov tooj ncaj qha rau kuv es thov kom nej tsis txhob mus cem cem tij laug Yeej Tsim tus tub na yom. Nyob zoo. Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg nej sawv daws na. Yog tias nej leej twg pom qhov video no ces nej pab muab xa rau Tsheej Muas tus poj niam yom. Koj cem cem kuv, koj cem cem kuv tias kuv ib tug poj laib kuv liam liam thiab kuv ntxias kuv haub tham koj tus txiv na yom. Koj tus txiv tuaj tham kuv, thaum kuv tham nws, vim yog kuv thiaj tus neeg tsis muaj txiv na. Ho koj na, thaum koj tus txiv neb tsis tau sib nrauj, koj tseem muaj lub taub hau txiv uas kho nyob ntawd na, es koj twb nrog luag tej txiv pw nyab nyim, nrog los nrog pw nyab nyim li koj ne. Muab hais mus hais los koj tseem liam tshaj kuv thiab os. Tib neeg ntiaj teb lawv tsis paub txog koj lub yam qe liam na yom. Lawv nim cem cem hais tias tim koj tus txiv, koj tus txiv ua laib koj thiaj muab koj tus txiv nrauj na. Qhov tseeb tiag koj twb ua laib tshaj koj tus txiv koj mam nrauj nws sav. Thiab tib neeg tsuas cem kuv tias kuv ua neb lub neej tawg tiam sis tsis yog. Nraum txhua leej txhua tus nyob rau saum TikTok no na, nej leej twg pom kuv qhov no no ces muab xa ncaj qha mus txog rau Maiv Txos na yom. Tag kis no ces kuv tau mus saib rau saum TikTok no ces kuv tau pom Maiv Txos tau hais peb lo lus nyob rau tom no thiab. Tsis tag li xwb nws tseem muab kuv ib qho duab rau saum no na yom. Nej leej twg pom no ces pab muab share ncaj qha rau Maiv Txos na. Maiv Txos na, koj nyob koj tsis nyob qab zog koj los thab kuv, kuv twb tias kuv yuav tseg koj no tab sis koj tsis nyob qab zog koj yuav los thab kuv ces koj tsum na, koj tsis tsum ces kuv yuav muab koj tso ces koj tsis tau txiv yuav, neeg ntiaj teb yuav pom koj tej duab liab qab os, thiab yuav pom neb tej txhua yam na. Yog neb tseg neb tsis tseg kuv tau txhua yam ces kuv muab koj tso. Ces kuv hais li no rau koj na, koj tau hais rau kuv hais tias kuv nim cem cem tias koj nim yog tus poj niam liam es nim los rhuav kuv lub neej tawg tag. Muab hais mus hais los ces kuv tseem liam tshaj koj no na yom. Koj yeej hais yog Maiv Txos na, tab sis kuv qhia rau koj hais tias kuv yuav tsis txog muab kuv ib yam li koj hais ntawm ko. Kuv lub neej zoo li cas thiab nyob zoo li cas koj yog tus paub ntau thiab koj yog tus uas paub zoo tshaj plaws hov na yom. Yeej tsis muaj leej twg paub kuv lub neej thiab paub txog kuv tus kheej thiab paub txog kuv lub neej nyiaj txiag thiab paub txog tias kuv tus txiv zoo li cas, tsis muaj leej twg paub tshaj koj na. Kuv qhia rau koj hais tias wb lub neej na, sib nrauj peb zaug nkaus, thawj thawj zaug koj ua zaj ua ntxeev ntxhua kuv tus txiv, koj xam maj coj kuv tus txiv tuaj nrog koj thiab koj tsev neeg nyob, koj thiab koj tsev neeg tso kuv tus txiv nrog koj pw zoo nkaus ib yam li niam txiv, neb pw ib txaj zoo ib yam li niam txiv, koj coj kuv tus txiv nrog koj ua liaj ua teb zoo ib yam li niam txiv. Kuv tsis hais, thaum ntawd ces kuv tsis tau tham hluas nraug. Nrog zaum thib ob, koj mus ua pog meb cab ua pog niam ntev nyob rau nram Hab Noj, kuv tus txiv coj nyiaj tuaj tso koj. Ces zaum no ces kuv tham na, kuv qhia ncaj ces kuv tham zaum no. Ces kuv qhia rau koj tias tsis yog tias tsis tau nrauj es kuv tham na. Kuv ces kuv tsis liam txog muab ib yam li koj xav, twb nrauj tag lawm kuv ntseeg tias peb txhua txhua tus poj niam, tus txiv neej ua txog muab ua txias siab tag npaum no ces yeej kawg tham xwb na. Ho koj lub qe na koj xav tias ntshe kuv tsis paub no na. Koj yuav tau txiv tau rau xyoo na, koj tham plaub xyoo los, koj tus txiv txhom tau koj plaub zaug tham hluas nraug na. Zaum uas kuv tus txiv no ces yog tsib zaug lawm thiab txiv siab muab koj nrauj lawm. Kuv nrauj, kuv muab kuv nyiaj txiag nrauj, kuv nrauj los ntawm kuv peev xwm lawm. Koj tsis muaj peev xwm nrauj, koj tsis muaj nyiaj txiag nrauj, koj tseem dag tias koj twb nrauj txiv tag lawm. Koj kom kuv tus txiv tsev xa nyiaj tuaj rau koj, lub sij hawm koj mus rho nyiaj na, koj tsis muaj peev xwm rho, los koj mus rho cov nyiaj es lawv paub, koj tseem mus noj tshuaj koj yuav tuag lawv tseem coj koj mus caum, lawv thiaj ua ib siab xa koj mus rau koj niam koj txiv, mus nrauj tom koj niam koj txiv lawm. Nyob zoo txhua leej txhua tus na. Koj tus poj laib ko na, koj tus poj laib ko yog koj hab muab plhu lus ntsug teb kuv cov lus, koj tus poj laib koj tsis paub txaj muag rau lub teb lub chaw, mus tham luag tej txiv na tsis paub txaj muag tej lub chaw poj laib yom. Koj tus poj laib ko zoo nkaus tus dev na, tej tug ntog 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 khoom, tej tug twb nka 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 twb tuag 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 ntawm chaw los tab txiv ntxawm txiv ntxawm txawm nyiam hab. Yog kuv ne koj pub dlawb koj lawv pim koj twb txi ais. Tej tug nqe nqe ko, tej tug nqe nqe, tej tug ncauj los plab nthi, tej tug tsab ntsej tsab tuag, tej tug thooj los dlab qaum lag tab nyem tshev peb mob tias puj dab kaum lag ko na, koj tus poj laib ko na. Txiv ntxawm txiv ntxawm nyiam koj xwb, lwm tus los lwm tus yeej tsis nyiam koj li tus poj laib. Neeg tsis muaj siab muaj ntsws mus tham luag tej txiv ko na. Yog kuv ne kuv txwj kav lus teb hais kuv lug li tej tus poj laib ko na.